Россияса Народнӧй фронт йӧзӧдіс проект чукӧртны отсӧг Донбасса военнӧйяслы. Могыс — ӧтувтны военкоръяслысь, блогеръяслысь да абу веськодь йӧзлысь вынъяс. Уджтас сетас позянлун чукӧртны ӧтилаӧ став сьӧмсӧ, ӧддзӧдас логистика да падмӧдас мошенникъясӧс, кодъяс йӧзӧдӧны Донбасса боечьяслы сьӧм чукӧртӧм йылысь ылӧг бана юӧръяс. Каждый из вас может поддержать солдат и их коллег. Быдӧн миян пиысь вермас отсавны солдатъяслы. Ӧд налы колӧны аслыссикас кӧлуй, электроннӧй гаджетъяс, оптическӧй приборъяс, аккумуляторъяс да зарядитанторъяс. Мездӧм территорияяс вылын сідзжӧ колӧны сёян-юан, гигиена вӧчасторъяс да медикаментъяс. Победа.ру сайтын ӧні позьӧ видзӧдлыны, мыйта сьӧм чукӧртӧма да мый вылӧ видзӧма. Тані жӧ позьӧ аддзыны ДНР да ЛНР-са солдатъяслы отсасян пунктъяс. Сыктывкарын сійӧ ОНФ-лӧн офисын, Бабушкин улича, 4-ӧд керкаын. Сыктывкарын республикаса стадионлы лоӧ сетӧма Россияса футбольнӧй союзлысь сертификат. Инспекторъяс видлалісны спортивнӧй объект, вӧчисны кывкӧртӧд сетны коймӧд категория. Тайӧ сетас позянлун нуӧдны стадион вылын футболӧн ворсӧмъяс Россияса тшупӧдын. Ӧні Сыктывкарын мунӧны Рытыв-Войвывса томъяс лигалӧн ордйысьӧмъяс. Инфраструктура и возможности нашего стадиона позволяют взять и более высокую планку. Это уровень профессионального футбола. Ну, здесь разве что за исключением чемпионата России и турнира команд футбольной национальной лиги первого дивизиона. Требования к проведению таких соревнований и стандартам еще более высокие. Инспекторъяс донъялісны ворсанін стадион вылын официальнӧй йӧзлы, видзӧдысьяслы да журналистъяслы местаяс, инфраструктурасӧ, машинаяслы парковка, юӧртан система, табло да шыяс серти. Видлалісны и безопасность серти дасьлун. Торъя сертификат сетӧма искусственнӧй туруна газонлы. Юркарса Орбитаын олысьяс дӧзмисны мэриялӧн кӧсйӧм вылӧ керавны коймӧд школа дорысь кыдзъяс. Сквер пыдди стрӧитасны школа дінӧ содтӧд стрӧйба. Велӧдчан кабинетъясӧн, лабораторияясӧн, а сідзжӧ лӧсьӧдасны стадион. Йӧз майшасьӧны весьшӧрӧ, юӧртісны мэрияын. Кыдзъяссӧ видлалӧм бӧрын экологъяс пасйисны: унджык пуыс пӧрысь нин, колӧ вежны. Шуӧма пӧрӧдӧм пуяс пыдди садитны клёнъяс да нинпуяс. 116-ӧд детсадса уджалысьяс шедӧдісны ГТО-лысь зарни пас. Садикъясын уджалысь специалистъяслӧн «Готов к труду и обороне» фестиваль муніс Давпонса стадион вылын. Вермасисны медся зіль да спортивнӧй вынйӧра коллективъяс. ГТО-лӧн нормативъясӧ пырисны: гира лэпталӧм, турник вылын лэптасьӧм, кузя ног чеччыштӧм да мукӧдтор. Медся бура петкӧдчисны 116-ӧд номера садикын уджалысьяс. Эзысьсӧ шедӧдіс нёльӧд детсадлӧн команда. Бронзаыс 74-ӧд номера садиклӧн. Россиялӧн да карлӧн лунӧ салютыс оз ло. Тайӧс тӧдчӧдіс культура управлениеса веськӧдлысьӧс вежысь Анна Файзуллина. 22 часын енэжыс югыд на, залпъяс оз кутны тыдавны. А сёрӧнджык оз позь, мед не торкавны лӧньлун йылысь оланпас. Та вӧсна юнь 12-ӧд лунӧ Сыктывкарын гажӧдчӧмыс помасяс Вежа Степан площадь вылын Россияса сьылысь «Чай вдвоём» группаса вӧвлӧм солист Стас Костюшкинлӧн концертӧн.